Toktok ya i kamaot long Dr. Hendrina Thomas, Sekretari Jeneral blong Sanma Provins Civil Society Influence Network, we oli stap wok plante blong i gat balens long ol disisen. Tede woman i save mekem enikaen samting we man i mekem. So woman hemi save mekem wok we man i mekem, woman hemi mekanik, woman hemi paelot, woman hemi dokta. So olgeta wok ya i soem se woman i gat kapasiti blong mekem. Long sam wik i pas, VBTC News i bin gat janis blong mitim mo storian wetem wan hiro long Johannesburg, South Africa, we hemi go long kalabus from raet blong fridom blong ol pipol blong hem. Terence Tryon, wan spae we i wok long intelijens yunit long African National Congress long taem blong gavman blong Nelson Mandela, i talem se ol woman oli mas gat moa ples long palamen. I worked in corporate and all these other places. The women are the best in the business. They work the hardest. You know what happens too is because women are kept down. And when they get a chance, they do better than everybody. Long 2023, klosap 46 pesen blong nasonal palamenteri sit long South Africa, ol woman nao oli fulumap. Dr. Thomas i talem se ol woman oli mas sapotem bak olgeta. Lo tingting blo mi is hemi gud blo yumi lukluk lo hao yumi save fasilitetem moa woman, brekem daon ol barriers we i stap, so that moa woman i save go insaed. So sapos Afrika hemi gat 46 pesen blo woman we hemi stap insaed lo palamen, and Vanuatu hemi mekem 51 pesen blo ol woman, why nao yumi no save folem sem rod? Honorable Gloria Julia King hemi elek olsem Vanuatu woman memba blong palamen long 2022, olsem representative blong Efate konstituensi. Mo hemi kam fes woman elek i go long palamen afta long 14 yia. Brenda Daniel, VBTC News, Luganville, Santo.